саллаат этим, кэннибэр өлүү кылана хаалбыта, иннибэр кыайыы салюта кыыспыта. Мин саллаат этим ол улуу кыайыылаах кыргыска. Бүөтүр Тобуруокап бэйэтин поэзиятын туһугунан этэригэр мин дьиҥэ сэрии кэминээҕи уонна сэрии кэннинээҕи олох поэтабын, онон Аҕа дойду сэриитэ мин поэзиябар бүтүннүүтүгэр сыһыаннаах, сабыдыаллаах диэбит. Мин санаабар, кини Улуу сэрии саллаата буолбут дьылҕата поэзиятыгар эрэ буолбакка, кини олоххо сыһыаныгар, сиэргэ-майгыга ирдэбилигэр, бэйэтин кутун-сүрүн туругар бүтүннүүтүгэр сабыдыаллаах. Ол да иһин кини этэр: «Сэрии буоллун, үлэ буоллун, ханна буоллун, хаһан буоллун, саллаат өрүү саллаат». Сэрииттэн кэлбит учуутал коммунист киһини оройуон салалтата хаһыат эппиэттиир сэкиритээринэн, онтон үөрэҕирии салаатын салайааччынан үлэлэтэр. Ол эрээри Бүөтүр Николаевич күтүөтэ Дмитрий Наумовка эппитин курдук, Кини салайар үлэлэри сөбүлээбэккэ, көҥүл санаата хааччахтаммат партия көннөрү саллаата буолар суолу талбыт. Бүөтүр Николаевич бу хаһыат хаһыакка традиция олохтообута күн бүгүнүгэр дылы салҕанан бара турар. Ханнык? Ол традицията диэн кини уус-уран литература особенно хоһоон, юмор, көр-күлүү эҥин курдук жанрдары бу хаһыакка мэлдьитин таһаарарга диэн. Вот. Сэргэх хаһыат буола түһэр. Сэргэх. Райкомнар өссө биһини литературнай хаһыат оҥороору гыныгыт диэн дьаһайаллар этэ. Ол иһин биһи хаһыаппыт били сэргэх буолан булла урутааччыта элбэх булар этэ. Биһиэхэ ити Сунтаар, Ньурба, Бүлүү хаһыаттара кэлэ турааччылар редакцияҕа. Онно тэҥнээн көрдөххө, саамай кыра улуус буоллахпыт нэһилиэнньэтинэн. Түөрт улуустан. Ол гынан хаһыатын экземплярынан мыдан таһыччы буолла. Сулууспалаах олоҕун сэргээбэтэх Тобуруокап Дүллүкү оскуолатын дириэктэринэн ананар. Ол эрээри манна киниэхэ бастакы соругунан оҕолору үөрэтии буолбакка, дьону хоргуйууттан быыһааһын соруга турбут. Сут-кураан доҕуһуолламмыт сэрии үһүс сыла тыылга хаалбыт дьон бүтэһик кыаҕын, сэниэтин супту эмэр соруктаммыт курдуга. Кырдьаҕастар уонна кыаммат оҕо-дьахтар сатаан ойбон тэһэн, балыктаан эбинэр кыахтарыттан тахсыбыттар, муҥнаммыттарын да иһин күөл ньамаҕыттан атын түбэспэтэ үһү. Буор балыксыт идэлээх Бүөтүр Ньукулаайабыс хайдах эрэ балыктаах ууну таба тайанар. Оо, онно өлбөт тыын өллөйө буолан баһыллан тахсыбыт балык туһунан Дүллүкүгэ бүгүҥҥэ диэри кэпсээнтэн кэпсээн тыыннаах кэлбит. Аны өр аччыктаабыт дьон элбэҕи сиэн кэбиһэн иэдэйиэхтэрэ диэн учуутал дьиэлэринэн сылдьан маныыр, кэмнээн аһыылларын ирдиир түбүккэ түһэр. Онтон ойбон тоҥон хаалбатын диэн олохтоохтору биирдии-биирдии ойбону буккуйа турар дьуһуурустубаҕа туруортуур. Дьэ, ити курдук Дүллүкү олохтоохторо айыылартан абырал буолан кэлбит учуутал саллаат уол туһунан уостан хаалбат номохтоохтор. Сир аннынан маннык ити ууга подводный лодка курдук сылдьар аппарааты айбыттар диэн кини толкуйдаан хуруйбута. Ол онно ол онно ол сүрүн боппуруоһа диэн ол хайдах оннук оҥоруохха эбит маннык хаһан маннык хаһа-хаһа барар буоллахта ол хаспыт буордара ханна гына гыннарыах баҕайыбыный хайдах буолуохтааҕый диэн онтон ол кэнники толкуйдаан баран туох диир иһигэр ол туохтарын аппарааттарын иһигэр олороллор ону таһ эрэ эргийэр гына толкуйдаатым диир онтугута буоллаҕына били сиргэ биирдэ курдук эриллэн киирэр оччоҕуна били хаһар буор игин наадата суох буотун кытаанах туохтан онон таптаабыт сирдэринэн ону эргитинэн тэһэ үүттээн бэйэтэ киирэ сылдьар курдук оҥордо. Толкуйдаат, толкуйдаан оҥорбут этэ. Ол дьэ бүтэһигэр ол туох да сүрдээх сыаналаах күлүмүрдэс таастар, күндү таастардаах хаспаҕы булан үөрбүттэринэн, көппүттэринэн түмүктэнэр этэ. Ону үчүгэйдик өйдүүбүн ээ. Отуллах саха фантастикатын хаҕалыыбыт. Ону фантастика фантастиканан ол оннук дьэр боруобалаан ханна да бэчээттэппэтэҕэ. Бүөтүр Тобуруокап суоҕа буоллар, оччоттон баччаҕа диэри саха оҕото дьэ тугу ааҕан, төрөөбүт тылыгар хайдах убанан улаатыа этэй диэн киһи сааһыран истэҕин аайы саныыр, толкуйдуур буолар эбит. Оттон оҕо сылдьаҥҥын бу хоһооннору хайдах эрэ бэйэҥ айбыт курдук сананарыҥ, ол курдук истиҥник ылынарыҥ. Ытанньах герой буолбатыттан саҕалаан, Билии диэн аан дойду күндүттэн күндү кылаата олус чугас, эн кинигэлээх долбуургар баарын ыйан биэрбит кини эбит. Кып-кыра чичип-чап, хап-хара харахтаах, кып-кыра чичип-чап, чап-чараас кынаттаах, кып-кыра чичип-чап, түп-түргэн сырыылаах, кып-кыра чичип-чап, үчүгэй да чыычаах. Улаатарым буоллар мин оскуолаҕа барыам этэ, кинигибин тэтэрээппин кэпсэппэккэ тутуом этэ, учууталым кэпсэлин чуумпураммын истиэҕим, эҥин араас дьиктини эбии билэн иһиэҕим. Хааман-хааман кэлэрбэр атахтарым иккилэр, дайбаан-дайбаан биэрэрбэр илиилэрим иккилэр, эйигини көрөрбөр харахтарым иккилэр, кэпсииргитин истэрбэр кулгаахтарым иккилэр. Буукубалар оҕолор, уолаттар да кыргыттар, сорохторо улахаттар, сорохторо кыралар, бука бары доҕордуулар, биир звено курдуктар, биир этэрээт курдуктар, биир алфавит буолаллар. Уһулуччу талааннаах киһи соһутан, сөхтөрөн бастаан биллэр идэлээх. Холобур, Тобуруокап курдук өрөспүүбүлүкэ айар-суруйар эйгэтин киин түһүлгэтигэр биирдэ баар буола түспүт киһи ахсааннаах. Кини 1947 сыллаахха оҕоҕо аналлаах суруйууларга ыытыллыбыт күрэххэ «Буукубалар мунньахтара» диэн айымньытынан бастаан аата-суола биллэ түһэр. Саха сиринээҕи кинигэ издательствотыгар айымньыны туспа кинигэ гынан бэчээттэтэ охсоллор. Онтон 1957 сыллаахха саха литературатын устуоруйатыгар хаһан да буолбатах уонна хатылана илик түбэлтэ тахсар. Уус-уран айымньылар сабыылаах күрэхтэригэр дьүүллүүр сүбэ ааптар ким буоларын билбэккэ олорон анаабыт үс бастакы бириэмийэтэ барыта Бүөтүр Тобуруокап киэннэрэ буолан тахсар. Бастакы бириэмийэ Чаҥый Чаҕаан оҕолорго остуоруйа, иккис бириэмийэ Күөн көрсөөччүлэр поэма, үһүс бириэмийэ Чэрэлэ оҕолорго остуоруйа поэма. Сэбиэскэй Союз суруйааччыларын союһугар киирии улахан ирдэбиллээх, олуурдаах да буолар кэмигэр тыаҕа олорор учуутал киһи талаанын тэҥнээхтэр ортолоругар тэҥнээх быһыытынан мэлдьэҕэ суох билинэн, биллиилээх суруйааччылар Союзка бэйэлэринэн ыҥыран киллэрбиттэрэ эмиэ сэдэх көстүү. Сэмэн Данилов бу сыл киниэхэ суруйбут: «Доҕор, тоҕо Союзка киирбэккин? Ылбаттар дуу?» Хас да кинигэлээх, норуокка, ыччакка киэҥник биллэр, таптанар, эн курдук поэты ылбатахтарына кими ылыахтара үһү? Чилиэҥҥэ киирэр буоллаххына, мин рекомендацияны аан бастаан биэрэбин. Кинигэлэрин иллюстрациятын үксүн бэйэтэ оҥорор эбит. Худуоһунньук ааттааҕа. Вот, аны булчутунан, асчытынан диэн киһи таҥнасса киһитэ. 1997 ыллахха. Чэчир бу хаһыат иһинэн Чэчир диэн литературнай куруһуок тэрийдэ. Вот, оччолорго мин Далырга ахсыс, тохсус кылааска үөрэнэр уол буоллаҕым. Онно ол Мин литературнай куруһуоктаах этибит. Ол куруһуокпутуттан үс суруйааччы уонна уонча журналист тахсан кэлбиттэрэ. Биһигини ыҥырдахтара дии. Туохха манна бастакы түмсүүлэригэр райкомҥа мунньахтыыр саалаа буолбута. Онно ити саалалара киэҥ баата. Оччолорго оччотооҕу санаабытыгар онно толору киэҥ устубута. Ол курдук элбэх киһи литературанан дьарыктанар буолар эбит эбит этэ. Мустубут дьон бүтүннүү хайҕаабыттара. Кини хоһооннору ырытар буолла. Улахан литературовед, улахан туох аналитик ырытарын курдук ырытар. Туох да дьиктитик киһи Нолойор тохтуур түһэр гына. Ити кэмҥэ Үөһэ Бүлүүгэ партия салайааччытынан Гаврил Чиряев, хомсомуол салайааччытынан Юрий Прокопьев уонна улуус кутун-сүрүн сүгэ сылдьар киһинэн Бүөтүр Тобуруокап эбиттэр. Бу бииртэн биирэ кыахтаах, сырдык өйдөөх-санаалаах дьон дьүөрэлэһэн үлэлээбит кэмнэрин үтүө түмүктэрэ Үөһээ Бүлүү ийэ тыл биир көмүс биһигэ буолан сайдыытын түстээбит эбит. Бөх чааһага диэн айымньыла хуруйбут эбит этэ тахсыбыт тухайаабыт. Ону дьон самодеятельнай артыыс дьоннор ааҕааччылар таптаан ааҕаллар да Уйбай Хандринскай диэн уол баарда. Ол сүрдээх сөбүлээн ол бөх дьааһыга диэн буолла дьэ били социализмы туттубут, туохтаатыбыт, сайынныбыт, бөх дьааһыгар хаартыһыттары, ону көрбөн хаартыһыт сытар диэн, ону ойуулуур аргыһыт сытар диэн ойуулуурун туохтаан ойуулуур. Дүллүкү ол биирдэ манныга бырааһынньыкка табаарыстарын, булчуттарын ыҥыран туохтуу чэйдэтэ чэйдэппиттэрэ ол онно бөх чааһыгын аахта ааҕар аахта ааҕар ону тоҕо өйдөөн хаалбыппыт ол аахпыты аахпыты кэнниттэн биир ыалдьыттара оруобуна хаарты тидэлээҕэбит дьэ Бүөтүр Николаевич миигин үгэргэ хоруйбуккун диэн кыыһырнаҕан турбат да Евгения Васильевна дьэ ол бу типизация иҥин түмэн көрдөрүҥүм баар диэн быһаарааты да ол буччу тэрийдэ хантан хантан өйдөөбүт ону онно эмиэ хайдары өйдөөх хаалбыппын маннык олохтон ылан суруйбутун оннук ылыналлар Элбэх киһи өһүргэммит дииллэр дии холобур өндөр Элбэх киһи өһүргэммит дииллэр дии, холобур өндөрүүскэ тиэтэйбэтиинигинин диэн курдук истээччибин. Оннук онтиэтэ ол ити билигин туох буолан хаалла эс өс хоһооно буолан хаалла өндөрүүскэ диэн. Айар үлэннэн дьарыктанарын буотун туох улаханнык урар олоҕун бүттүүнүн аналын курдук кини өйдөөн ону дэлэҕэ даҕаны ол Пенсияҕа тахсар сааһа 2 сыл иннинэ үлэлиирин уурата ааспыта. Учууталлыыры. Дьиҥинэн пенсията пенсия ылар сааһын кэтэһиэн сөп этэ буолла. Ону буолла уох дьэ бу суруксутунан айар үлэннэн дьарыктаннахпына хатан иһик диэн ол туохтуур этэ. Норуот ким айбытын да билбэккэ, ис сүрэҕиттэн иэйэн туран истэр уонна толорор сахалыы ырыаларын саныахха эрэ. Кырдал-кырдал кыыһа, өндөрүүскэ тиэтэйбэт, ким доҕордоох, ол дьоллоох, көтөн тахсыҥ кыталыктар, таптаатым эйигин таптаатым, чэмэлиинэм миэнэ, сорохтор киһиэхэ кэрэтэ, суох кэбис тапталым ньургуһун буолума, Көтө-дайа кустуктана, көрө-истэ туллуктана, син биир-син биир хайгыыбын, Сэмэнчикпин таптыыбын. Хаамаргын одуулуу хааларбар, сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ, мааны мастар, маҥан мастар, өрүүнэлээх Лэгэнтэй. Сүрэҕим эмиэ минньийэн хаалла, мутукча сыта, күөгэһэр лабаалар, Тула өттүм тула хаар, күөрэгэйдиин көрсүһүү. Чэ, итинник өссө олус уһуннук ааттыы туруохха сөп. Бу бэйиэт Бүөтүр Тобуруокап поэзията саха култууратын, духовнай олоҕун төһөлөөх байыппытын туоһулуур көстүү. Билиҥҥэ диэри кини курдук дьон-сэргэ сүрэҕинэн ылыммыт сүүһүнэн ырыалаах бэйиэт суох. Бастаан мин ол ырыаны ырыа буолуо да дии санаабаккабын бэйэтэ хайдах эрэ музыкальнай тугу хоһоону ырыйбытым. Ол хоһоону кимиэхэ ыыппытым? Холкуоһунан Ньурбатаа театрга. Ону Филиппов Иван Иванович диэн онно музыканнаахтар этэ Ньурба государственный театр ол киһи Сразу ол хайдах эрэ мин санаабытым курдук, маннык мелодиянан ылланара буоллар диэбитим курдук оҥорон таһаарбыт. Мэлбэйэхти бүрүллэр бүтэй маҕаны түннэрэгэ бүөмнэн көрсөн таптаһар бүөбэйчэним ханнаҕыный. Ити мин хоһооннорбор суруйар. мелодистар доҕотторум, табаарыстарым дьоннор. Оттон Никифоровы кытта, Георгий Максимовы кытта, ол Христофоры кытта, ол ити Нария Константинованы кытта барытын биир нэһилиэккэ олорон, биир миэстэҕэ сылдьан, биир үлэни үлэлиир кэриэтэ сылдьыбыппыт үксүгэр. Мелодистары кытта иһэн хаста да көрүстүм. Ол тухары мэлдьи кинилэргэ туруорар боппуруоһум соҕотох. Бу самообразованиенан дьарыктаныҥ диэн. Самообразованиенан Ломоносов Ломоносов буолбута, Горький Горький буолбута, иҥин Менделеев Менделеев буолбута диэн оттон быһа түһэммин иҥиннээммин аҕалтыы сатыыбын даҕаны ити Бэйэҕитин кытта үлэлээҥ бэйэҕит үлэлиэх тустаах. Хайдыах тустаах. Билигин музыкальная школа диэн нэһилиэк аайы баар, почти оройуон аайы баар. Онон халайар киһи диэн элбэх. Онон самодеятельно, самостоятельно хайдар киһиэхэ кыах элбэх диэн. Мутукча ыһытын туһунан кыдьыктаҕына олох аҕыйах хоһоон баар. Хотя биһи бары бу мутукча ыһыта кэрэтин тыыс да бары бэккэ диэн билэбит. Бу көрдөхпүнэ олох редкэй баай хоһоон дии санааммын ола биир күннээх итырыа буолан таххыбыта. Оһуһардаах ибиһичи куунара саас кэлэн Сиэдэһэрэй бичик сиибэккитиллэн сүрэхпэр киирдэ, сүһүөхпэр түстэ, мутукчам сыһыта, мутукчам сыһыта. Евгения Васильевна миин поэккыннаах буолла диэн санаалаах этим. Ити баар. Билигин да оннук саныыбын. Онон икки улахан кинигэбин киниэхэ анаан турабын. Хайа элбэх баайанаммыт эбит дии. Евгения Васильевна курдук «О, дьолум, доҕорум, туллугум» диэн иэйиилээх хоһооҥҥо киирбит иккилии анабыл кинигэлэммит дьахтар сахаҕа өссө баара дуу? Кинилэр тапталлара улахан ытыктаһыыны кытта дьүөрэлэһэн үөскээбит. Уоттаах сэрии суоһун кытта уоттаах таптал кыттыспыт, икки уокка буһан-хатан итии кэлбит тапталбыт буолан ордук үйэлээх уонна ордук дириҥ быһыылаах. Тобуруокаптар кыргыттарыгар ханыы гынан Александр диэн уолу өссө ииппиттэрэ. Александр үрдүк үөрэхтээх, билигин урбаан эйгэтигэр үлэлиир, кэргэннээх, оҕолоох. Люба музыкаҕа дьоҕурдааҕа. Анегина Ильиналыын оҕо сылдьан бииргэ ыллыыра, үһүс кылааска сырыттахтарына, кинилэри Дьокуускайга анал музыкальнай оскуолаҕа үөрэтэргэ хамыыһыйа талбытын төрөппүттэрэ кыралара бэрт диэн ыыппатахтар эбит. Любовь Петровна Хабаровскайдааҕы култуура институтун бүтэрбитэ, музыка эйгэтигэр үлэлиир, аҕатын ырыаларын бэрийэн таһаарыыга элбэх үлэни ыытта. Саргылана Петровна география учуутала, Петя, Дима Сиибиктэ диэн үчүгэйкээн сиэннэри бэлэхтээн төрөппүттэрин үөрүүлэрин үрдэппитэ. Кыргыттар иккиэн үтүөкэн дьоҥҥо кэргэн тахсан, дьоһун-мааны ыал, аҕаларын аатын-суолун, айымньыларын үйэтитэр ытык үлэни иилииллэр, саҕалыыллар. Тиийэ кытта кини киэһэ балыктыы киириэххэ диэбитэ. Мин колгуоска матырыыһынан үлэлээбитим. Бу туохха отчуттарга Амма устун туох таһар этибит, килиэп. Инньэ гынан мин мотуору Уу хэбин билэҕин. Олох үчүгэйдик билэр этим. Киирдим барытын лып-лап курдук холуоттаан барыта. Дьонтон үөрэн аҕай тахсыбыта өссө чиир ылбыппыт. Биһи атыйдах ыйын бастакы күн үөттиибит. Киэһэттэн ыла биһи оттон билиҥҥинэн эттэххэ компаньоннар ол кини көрөрүн сылдьарын тухары балыктаан куруук бииргэ сылдьан. Доҕордуу дьон буолан хаалла. Ааха. Хаһан баҕарар миигин көрүстэ һыллаан, һыллаан атаарын һыллаан көрсөр киһитэ буолбутум. Кэлбит суруктары биһи холобур бары мунньустан олорон аҕааччыбыт хаамыһап онно суруга баар дии оҕолорго аахтарабыккын вот онон тоҕо эппэккин диэн били ону маны суруйар онно дьэ аҕааччыбыт Моисей Ефимов биир икки үс диэн барыта мунньах боротокуолун курдук суруга кэлээччи ону ааҕааччыбыт ким Эллэй критика аҥаардаах суруга кэлээччи. Хаабыһап уһуун, наһаар ирдиирэмэнэ киһит. Киэҥ билилэх. Олох энциклопедия. Ол мунньахха олорон суруйабын диэн арааһынай өҥнөөх уруучуканы суруйбут суруктара кэлээт. Эһэбэн Данилов бүтэһик Варшаваттан суруйбут суругум куруук умнубаппын. Онно дьэ бу Женя эн буһарбыт хатыыһын курдук хатыыһы аан дойду рестораннарыгар көрдүү сатаатым да булбатым диэн. Ону буолла эппитэ, дьэ бу киһи дойдутун ахтаахтаабыт. Ити өлөр сылыгар. Кини тугу гынара барыта аһаҕас дьиэ иһигэр биллэр туох да кистэлэҥ суох буолааччы. Бу пьеса суруйарыгар драматургия диэн сурунаал суруттаран драматургия туһунан элбэх кинигэлэри мунньунан аахпыта. Петр Николаевичтаах дьиэлэригэр манна 1967 сыллаахха манна көһөн киирбиттэрэ атыылаһан. Ол иннинэ били иккиэн учууталлар, педагогтар буолар быһыытынан учууталлар уопсайдарынан олорон дьэ бу бэйэлэрэ уйаламмыттара, дьиэлэммиттэрэ. Манна Петр Николаевич буоллаҕына уопсайа 34 сыл олорбута. 2007 сыллаахха манна төрөөбүтэ 90 сылыгар анаан манна бу дьиэтин бу күтүөтэ Дмитрий Федорович Наумов администрация дьаһалтабытыгар биэрэн манна музей буолбута. Хылга буолан ортотунан чэ биһи тыһыынчаҕа тиэрдэ сатыыбыт, чэ холобур былырыын 700 киһи ыалдьыбыта быһа барыллаан. Таһаама элбэх киһи ыалдьыппыт буолан бу буоларын курдук көмүс күһүҥҥэ 200 киһи кэлэр. Уонна Тобуруокап нэдиэлэтигэр чэ оҕолор Чугасынан манна Саха сирин үгүс муннугуттан манна кэлэн ыалдьыттаан көрөн-истэн уонна бу Тобуруокаптар остуолларыгар итии чэй, алаадьы сиэн ааһаллар. Дэриэбинэтин дьонугар сыһыана мин биир да киһини мөхпүтүн, кириитикэлээбитин өйдөөбөппүн. Мин 31 олорбутум тухары үөрэппит оҕолоро ким хайдах кыахтааҕын ким туох буолуохтааҕын барытын билэр уонна ол холгуоһун, сопхуоһун, отделениетын олоҕун куруук интэриэһиргиир. Дьэ, эркин хаһыата таһаараҕа редактор оҥорооччулар. Аны дьэ, бырааһынньык аайы библиотекарь Хаха Давыдовска баран хаһыат таһаараллар. Э, ол оннук үгэс олоххо юктадылы баар эбит чоҕунан намҥа. Элээх эбэтин көрбүтүнэн улааппыт Петя, мин эһэм поэт, онтон эбэм суруйааччы диэбитин билигин бары уос номоҕо оҥостоллор. Евгения Васильевна кэргэнин айымньыларын түргэнник бэчээттиир туһуттан уон тарбаҕынан бэчээттииргэ үөрэммитэ дииллэр. Улахан кээмэйдээх үлэлэр, поэмалар, драмалар хос-хос көннөһүлүннэхтэрин аайы ол эбэм суруйааччы дэтиэр диэри төһөлөөҕү бэчээттээбитэ буолуой? Бүөтүр Николаевич бастаан эрэ үлэлиирин сахха оскуолаҕа дириэктэрдиир эбит. Онтон ити солоҕо ордук дьаһахтаах Евгения Васильевна сөп түбэспит, кини ону таһынан дьахтар сэбиэтин салайар, нэһилиэккэ кинитэ суох туох да сатаммат курдук тутаах киһи. Норуот бэйиэтэ киниэхэ кэнники анаабыт тыллара манныктар: «Эмээхсиним, биэбэйим, мах-маҕан баттахтааҕым, баар дуу, суох дуу хаастааҕым, мылбайым да лакылайым». Эмээхсиннэр этээччи тээн ол дириэктэр игин хотун дьокутаат игин эмээхсин дьэ мин биир хоһоон биир куплетын кыайбатым ону суруй мин Бардым. Бардым диэччи. Аны валлаана биирдэрэ кыһыйааччы. Түөрт да ыстата итирдик этиитигэр биир күпүлүөтэ хаһа хатаан хуруйбатым. О кэлбити хуруйан олорбут киһи баар инни диэччи. Киэҥ холку дууһалаах оннотон бу бэйэтэ хуруйбут курдук байаа тахсыматын сэргэҕэ куруук баайан турар улахан уустуктаах. Оннооҕор атын санаатын, атын били дьүөгэлэрин ытыктабыллаахтык көрсөөччү. Өссө да? Да. Ааха. Оннук ханнык оннук түгэннэр баар буоллахтара диэмэ кинилэр олохторугар. Баар буол. Бар. Хайа? Диэхпинин манна бар дьонно төр бэчиһит Петялыы кэлиитикэлэһээччилэр ону биирдэрэ этэ О, куһаанны куруйбуккун дии буола. Петя? А, Петяны. Соппуккун марайдаабыккын диир. Ону валлааны биирдэрэ этэ. Оннооҕор паятаатах. Суругу дьаабы көннөрүү буону көннөрбүт этин. Көннөрүү буону көннөрбүт этин. Мин үһүс кылаас үөрэнээччитэ буоллаан диэн оннук ол мөккүөрдээх буолааччы. Онно мөккүөрөккө күнү быһа бу дьабарааскыга арааһынан ньыманан туһах иитэн баран маннык кэллэххинэ туохха алааска биирдэр оол онно биирдэр оол онно били ыла кэллэхпинэ олорор буолаллар. Биирдэ кэлбитим ыһыктарын Пиэрмэ сүөһүтэ сиэн кэбиспит аны дьэ мин өлөрүм чугаһаабыт киһи диэн кыра куһуок эн улаатан иһэр киһи диэн улахан куһуок арыылаан баран олороллор этэ мин кэлиэхпэр дылы ону куруук дьэ бииргэ Бэйэт Тобуруокап диэн бэйэтин араспаанньатын ырыппыт хоһооно баар. Онно Уруокап диэн кэрчик киирэ сылдьар эбитэ. Уруокап буолбут буолуум отуттан тахса сыл оҕолордуун ордоотоһон, уруок аайы бочооттоһон, оҥойор айахпын ииттибит убаастабыллаах учууталым идэтигэр уот харахха түбэһэр. Учууталлыырар буоллаҕына араас предметтэри иҥин үөрэтэллэр, биологияны, географияны иҥин туохтуур үөрэтэр этэ били учууталлар тиийбэттэр, чаас тиийбэт быһыылаах. Ону буоллаҕа кини барытыгар ылыстаҕына барыта хасыһан, чинчийэн, хайаан даҕаны туох эмит атын атыннык сыһыаннаһар. Ол биирдэ ол холобура биологияны учууталлыы сылдьарын туох ол олорбут туохпар бычайка уһаайбабытыгар теплица аҕыйах квадратный метр теплица арбуз олордубута. Мин бэйэм оскуола историятын үөрэтэр буоламмын Петр Николаевич уонна Евгения Васильевна үөрэтэр ньымаларын ахтыылартан ордук сэҥээрэн хомуйбутум. Бу манна кинилэр оскуолаҕа үөрэтэ сылдьараннар Рева Такасаева ахтыытыгар баар. Арай биирдэ собо уҥуоҕун тутан киирбит. Бүс бүтүн сылдьар собо уҥуоҕа эрэ. Аха. Ол онтуката буоллаҕына кини ол кымырдаҕас оргулугар уган ытыаран баран аҕалбыт. Уонна дьэ ол оннук гынан үөрэппит. Бу туох баар собо уҥуохтарын, ааттарын ол биологияларыгар үөрэппит. Аны саха тылыгар эмиэ ол кини үрдээҕин мөккүһэннэр тылларга эмиэ оонньоон үөрэнэллэр эбит. Чинчийэр үлэ оччоттон аҕаламмыт эбит. Тиэргэҥҥэ биир сыл холкуостан ыланнар сүөһү өлөрбүттэр. Ол иһин ырытаннар эмиэ бу оҕолорго үөрэппиттэр. Онон бу көрдөрөн үөрэтии ньымаларын кинилэр олох күүскэ баһылаабыттар эбит этэ. Куруук ахана хаһыаттаан иҥин ыламмыт Пионерская правданы киниэхэ элбэх онуннара аахпыппыт диэн. Ону биһиги олохпутун кинилэр наһаа интэриэһинэй гыммыттара диэн үөрэппит оҕолор нахтыылара сүрдээх элбэх. Аны биһиги оскуола историятыгар хаамыы интэриэһинэйэ диэн Петр Николаевич уонна Евгения Васильевна үлэлээн сылдьыбыт кэмнэригэр үөрэммит оҕолортон элбэх учуонай тахсыбыта. Хас балаҕан ыйын бастакы күнэ буолла, кинилэр бу Нам нэһилиэгэр баар эрэ буоллаллар, хайаатар даҕаны бырааһынньыкпытыгар тиийэн кэлээччилэр. Биирдэ үрдээх ардах буолла, бадараан бөҕө, оччоҕо массыына да аҕыйах, инньэ гынаммычча кыайан аҕалбат эбиппит, онон ыҥырбат инибит диэммит ыҥырбатыбыт. Иитэр үлэҕэ директор солбуйааччыдай Татьяна Степановна оо дьэ оҕонньордоох эмээхсиммит кэллилэр диэн тиийэн кэллэ. Онтон утары таҕыстахпыт дии. Онно дьэ хойутаатыбыт дуу, хайдах дуу диэн дьэ дьоннорбут үөрэн-көтөн бөҕө киирэн кэллилэр. Уларыттар атах таҥастарын илдьэ чичэлээх бадарааҥҥа дьэ иккиэн сиэттиһэн киирэн кэлээхтээтилэр буоллаҕа дии. Тобуруокап диэн араспаанньаҕа өссө Буруокап диэн кэрчик баар. Буруокап буолтум буоллар, булчутум өтө тааллар, буһуктаах күһүн сылытар, буруолаах кутааны санатар, бочуоттаах аат, мургуна буолуох эбит. Хылаайа тати дойдур бан хайлыгын дии. Куоракка олохтоох олох сыыр баран наан дойдун диэки тарда турар быһылаайын. Оннуга. Көрүгүдэ. Дойдугар сылдьыбатахпына хайдах да сатаммаппын. Онно. Онно өрүспүн, Бүлүүбүн көрдөхпүнэ, Бүлүүбэр киирэн ууну буккуйдахпына эрэ хатанар оҕонньо сылдьар. Оннук. Тугу ылыста даҕаны барытын бэйэтэ оҥорон, өйүттэн оҥорон айымньылаахтык сыһыаннаһар эбит. Бу булдуур тэригэр Ону мин ото убайым буоллаҕа да убай убай киһи итини хатыһыах онно онно улаханнык туохтаабат этэ. Буолуохтаах курдук. Буолуохтаах курдук билигин кэлэммин өйдөөтөхпүнэ кирдик улахан мындыр булчут эбит. Онно дьэ ол холобура оччотооҕуга ол хаһыс 4-5, 4-6, 4-7 сылларга олордоомнуну. Ол онно күрүчүөк балык күрүчүөгэ диэн суох ханна даҕаны. Ону балык ханнык баҕарар күрүчүөгүн бэйэтэ оҥорор этэ. Собуот кэнниттэн туох титэҕэ суох үчүгэй күрүчүөк оччотооҕу туох уонча бэрэмээттээх этэ бэрэмээттээх дьону баҕас үчүгэйдик билэбин ол сап катушкалары диэн бааллар этэ. Ол катушкалары үс түөрт катушканы икки хаптаһын ыккардыгар маннык толугуру сылдьар гына туохтуур хаайар уонна ол катушкаларыгар ыраах баҕадьа ол сүүрбэччэлүү сүүрбэ сүүрбэ биэстии миэтэрэлэ хап хап хабы бэйэтэ төһө уонҥа наадыйарыттан көрөн тартарар уонна ол ол катушкаларын бэлисипиэти тиэрэ уураһытaba бэлисипиэт көлөһөтүнэн эрийэ. Станок курдук. Онтугута онтугута түргэн маата эрийэн хат хат туохтур бэйэлэрэ бэрээдинэ буолан хаалаллар. Японскай араас туохтар саптар хиньгиис бөҕөй бөҕө бөҕөй хаптар атылынар буола сылдьыбыттара. Оннугу ылан ол японскай тугунан сабынан илим баайан турар ол бэлиэ туга түгэнэ. Онтугута туох да сүрдээх хинньигэс уонна ууга буотун көстүбэт. Туох да үрдүдэ онон улаханнык аатыры ырыттым диэн күлэн кэпсиирэ. Тобуруокап булчут күн аайы уутун булкуйа киирэр суолунан биһигини бэйиэт Харалааҥкы сирдиир. Кини биир дойдулааҕар бастаан хоһоонун көрдөрөн быыччы кырытыыга түбэспит. Онтон кэнники суруйааччылар союзтарыгар киирэргэ мэктиэ сурук киниттэн ылар дьолломмут. Курган манна кэлэн олорооччу, манна мас чөкөчөк туо баар төрдүҥҥү кэскилэ баар буолар этэ. Онно олор туора токкуйдуулара буолар. Муус бөҕө манна илдьэ сүксэн, или куоталаһа курдук анньыһан ааһар иһэр буолар. Киһигэ суунаан, суунаан ньааҕына. Ону манна буолан барыта ньургуһун Күп-күөх. Көбүөр, көбүөр курдук. Этэллэр этэ. Бу Советская энциклопедия туох диэн баар буолар туох Большая советская энциклопедия. Ону буолааны били туора бараннаахпыт үһү диэччилэр. Ээ, туомнарын барыта. Туомнарын диэн диэн истэрбитим. Урах курдук. Хаамаһы дьэрик энциклопедия. Аа, ону буолар мин сааһырам ман бу оҕонньору кытта били бииргэ сылдьар буолан бараммын ыйытар буоллаам. Петр Николаевич эн би ити Советскай энциклопедияны эн барытын аахпыта дииллэр. Эн кыдьык аахпытыҥ дуо дии буоллаам. Баһылай тоойуом Мин оттон үрдүнэн көрбүтүм буолуо буолан баран, оттон киһи барытын ону өйдүү сылдьар буотах, ону маны наадалаахпын иһин биллэҕим дии диэхтиир диир буолар этэ. Оо, кини бултуурун сөбүлүүр, ону буоллаҕына эмээххинэ Евгения Васильевна өйүүр, сөп дии. Кини холобура оҕонньор бултаан кустах илдьэр, кинилэр технологиялаахтар туу балыгы хайдах маннык ыраастыыр. Эмээххин кыптыйдаах буолар. Специально маны кырыйар, кутурун кырыйар, тугун кырыйар, лапчаннарын кырыйар барытын. Онтон мылан маннык тутан били туган үөһүн ыллара иһин туһунан бу аны били кэннинээх айаҕын эрэтик быһаҕынан сотон ылар. Онтон манан били ыллааны очоҕо бары кэлэр. Инньэ гынан бары да технологията айдьаха буолуо. Кинилэр киһи дьэн биэрдилээхт. Бээлэри. Үллэстэллэр. Соседтарыгар буоллун, ханнык ыалларыгар буоллун илдьэн биэрэллэр. Тыыны буолар арматура оҥорон маннык тугунан хаптаһын була. Арматура оҥорон баран аны били кургум мас тыын үһүгэр ыарахан. Били кини бириэнэн тиирээр. Онтутун буоллаҕына дэлби килиэйдиир. Килиэй буоллаҕына хам тардар. Оччо били чиккээр. Ити художниктар казиновай килиэйинэн килиэйдииллэрэ. Икки хос тутар да? Ох, биир биир хос. Онон килиэй дэлби килиэйдиир оччо хам тутар, тардар, ол тардыбытын кэнниттэн аны алипалыыр уонна краскалыыр үрдүнэн. Инньэ гынан баран икки өттүнэн краскалаама уу эппэт. Бу эбэ халаннаан турда икки буолан туораан хаалаллар. Аан маннай Намҥа уот киирбит. Уот киирэн баран ити урукку маннык маҕан тааска изоляторга боруобата олордоннор. Фарфоровай. Аа, фарфоровай. Онтукалара бүтэн хаалбыт. Ыалларын үс күн биирэ оннуга суох. Аны оннуга суох, оҥорор кыахтара суох. Аны Бүөтүр Ньукулаайабыс оскуола оҕолорун мунньан ити үрэх төрдүгэр Калин диэн үчүгэй туой баарын булан, ону уматтаран изолятор оҥорбута Тобуруокка барахсан инньэ гынан ханаа боҕо түһэ сырыттахпына быыһаабыта диэн бу аатырбыт механизатор Семен Николаевич Баһылаев инньэ диир. Фарфор диэн туой умайбыта буолар. Аха, отуман токкуйдаан көрдөх оннукта биппат. Киниэнэ барыта туохтаах сонун төмөҕө барыта иһирдьэ тигиллибит палат. Били илимҥэ инна халаат тэмэх. Аа, бу бантаһыгар тахаджар буолбакка. Бу маннык буолата илим манна иҥнэр буола. Ол иһин манна барыта иһирдьэ тигиллэ иһирдьэ буолар. Туох баар сэбигэр-сэбиргэлигэр барытыгар ол бэйэтин тугу эмэ айан тугу эмэ дьэ көннөрөн оҥорбут буолааччы эбэ. Тобуруокап икки сыл кыра оҕолорун бэйэтэ көрөн-истэн, кэргэнин үөрэҕин үрдэттэрбит эбит. Онтон бэйэтэ Москваҕа Горькай аатынан литературнай институт куурустарын үөрэнэн бүтэрэр, онтон бу институтка үөрэнэ кэлбит саха ыччатын 5 сыл салайбыт, үөрэппит, такайбыт. Норуот бэйэтэ Уйбаан Мигалкин манна устудьуоннуур кэмигэр саха улахан суруйааччыларын бэйиэттэрин үгүстэрин кытта алтыспыт дьоллоох киһи. Ол иһигэр Бүөтүр Добуруокаптаахха олох да уоллара курдук чугаһаспыт кэмнээх. Манна Бүөтүр Николаевич олоҕун алта сылын аһарбыт. Эйигин дьэ таптаан эйиэхэ антах тиийдэх дойдуларыгар тиийдэхтэринэ ата армияҕа барбытын кэннэ бу нэдиэлэҕэ эбээ суруйаҕын, бу нэдиэлэҕэ эһээ суруйабыт диэн эйиэхэ дьэ суруктара бөҕө баар буолуохтаах. Онтон Петр Николаевичтаах ыал сиэринэн күннэтэ эбиэт, киэһэҥҥи аһылык баатыналлара. Биһигини Савва Иванович Тарасов оччолорго видеокурска кэлэн үөрэммит эмиэ 75-тэ 77 ылларлар киэһэтин чэйдэтэллэрэ уонна Үөһээ Бүлүүттэн наһаа элбэхтэ посылка туталлара. Эт, собо, өрүс балыгын, туос, хаас диэбит курдук дьэ олор кэллилэр эрэ саха оҕолорун ыҥыран анаан-минээн Евгения Васильевна астаан чэйдэтэр этэ. Николай бэйэтэ дьоһун киһи буолан, сэрии ветерана буолан, барыларын кытта уопсай тылы Николай Алексеевич Габышевтыын булбут дьоннор. Тоҕо диэн биир көлүөнэлэр буоллахтар. Эрэйи алҕаны, аччыктааһыны барытын ааспыт, билбит дьоннор. Уонна бу сыллар-хонуктар ааспыттарын кэннэ бу түөрдүнтэн тахса сыллаата мин ону эдэркээн буоллаҕым дии. Олоҕу билбэт, удумаҕалатан эрэйдиир киһини бэйэлэрин уолларын курдук литератураҕа сыһыаран өйдөбүлү үөскэппит дьоннор. Ити көлүөнэ уруйааччылар бары уонна мин Петр Николаевичка ити хаһыаттаргын суруйбаттар ахтыыларган кини ихтиолог курдук идэлээх киһи эбит этэ. Ол аата балыктар олохторун олус үчүгэйдик билэрэ. Балыктары барытын кини билэр этэ. Миэхэ кэпсиир буолара. Бары уопсайынан наһаа киэҥ билиилээх көлүөнэ кэлэн барбыт эбит диэн. Иван Михайлович бу төрдүс көлүөнэ тобуруокап. Төрдүс көлүөнэ аммат Төрдүс көлүөнэ тобуруокап бу. Миэхэ буоллаҕына туох үһүс көлүөнэ үһүс көлүөнэ Петя үһүс көлүөнэ этэ. Бу номнуо төрдүс көлүөнэ кэллэ. Төрдүс көлүөнэ кэлэ. Уонна наһаа омсор дьон этилэр. Сиэннэрин наһаа көрөллөрө диэн этилэр. Миэхэ эрэнэн бу Бульвар устун күүлэйдэтэр этэ. Биирдэ биһиэхэ Башарын ыалдьыттыы кэлбитэ. Георгий Прокопьевич Үөһээ Бүлүүгэ уонна буоллаҕына таракаан коллекциялыыбын диэбитэ. 112 таракааннаахпын диэбитэ. Георгий Прокопьевич ону буоллаҕына мин да ханаабытым дьыала куһаан буоллах биһи биир эрэ таракаан билэбит буоллааччы. Оччоллох баары өттүн диэмин аһыыларым Антон Николаевич эппитэ ханна эрэ Африка ханна эрэ судаарыстыбатын ханна эрэ биир дьикти таракаан баар диэн аатын барытын ааттаабыта. Ону мин хоруйар уох Петр Николаевич миэхэ оннук таракаан суох диэбитэ. Онтон онтон буоллаҕына Петр Николаевич ааттаан биэрбитэ. Онтон өссө биир таракаан Малай Азияҕа баар. Ол Малай Азияҕа хаманнык диэн аат Тый, ити миэхуох диэн Георгий Прокопьевич хуруммутаҕа. Онно таракааны 114 таракаан оҥорор буолла. Ону буоллаҕына ити эн ону маны билэри диэҥҥэ оннук эрудиирэ онно аахпыт билбит аҕа киһи ол таракаан эрэ булбут. Ан кини тугуттан тугу ыйытаҕын даҕаны барытын. Уонна нуучча классикатын наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Биһиги курдук дэриэбинэттэн кэлбит оҕолор улаханнык билбэт барытын этэн аахтаран тиийэр этэ. Тас көрүҥэр буоллаҕына кини бөк бөкүнүк киһи. Ол аата кыахтаах, физически эмиэ кыахтаах киһи диэн. Иккиһинэн буоллаҕына төбөтө били Сократ төбөтө диэн баар буоллаҕына дьэ аан дойду оннук аатырбыт төбө баар буоллаҕына кини төбөтө эмиэ 60 тахса размеры кэтэр оннук төбөлөөх киһи. Үрдээх чаҥкынас куоластаах оннук киһи бэйэтин уонна көрөр көстүүтүнэн киһи кэрэмэһэ дьиҥнээх сырыынан, дьүһүнүнэн, модунунан сырдыгынан сыдьаайа сылдьар киһи. Улахан уруйааччылар уруйбат буолан хаалаллар диэн куруук айымньыҥ тахса турар илэ хайдаҕый диэтэххэ оннук ээ мин ол дьонум куораттан атыыһырга сылдьыбаттара куоракка ыталлатааччыйа хаттан онно туох кэлиэ мин малла дьонум ортотугар уһун айаны быһа сылдьабын кинилэри кытары үлэлииллэрин хамнастарын өйдөрө-санааларын барытын билэ бултаһа-алтаһа сылдьабын онон мин кинилэри күн күн аайы оннук литературнай геройдарбын бэл ходуһаттан бааһынаттан барытын булан ылабын диэн тыл сүмэтин туттара кини диир. Онон эн бэйэҥ бэйдиэ тугу эрэ эттиҥ даҕаны тылгыттан хабан ыл. Харалааҥкы массыына ылан баран төкүнүйэн хаалар. Ону буоллаҕына дьэ ой баҕабат дьэ массыылатыгар да төкүнүйэн хаалбыт. Хара лааҥкы, күөрэ лааҥкы барбыт диэн. Оҥордучча кини итинник барытын хайдах эрэ тупсаран, кылааккалаан, били дьиҥэ трагедия курдук ону киниэнэ хайдах эрэ оннук үчүгэй баара тахсан иһэр. Ньаа киирдэххинэ итинтэн бары тылгыр ону туттуна оҕо саҥараҕын. Тугу эрэ сыыһа этиэм диэн. Сүр кут дьыалатыгар буоллаҕына кини хомуньуустуу оҕо санаалаах буолааччы. Ону ол ону баран түүлгэ биккэ иһин биир эрэнэр итэҕэйэр хаан баҕа сиргэ иһэртаана сирин аһатан ордук ким биир оннукка куруук айылҕа дьиҥнээх оҕото этэ. Бүөтүр кини аатын ылбыт киһи оҕо үрдээх үчүгэй фотограф буолан испит. Үрдээх үчүгэй талааннаах баҕайытык тахсан иһаахтаан ити. Ол хүтүгүйэн хайдах уйаахтаабытай? Дьону ол хүтүккэ улаханнык кини туохтаан диэхээбий улаханнык ылынан Хүдьүтү ылына сылдьыбыта оҕунан баран дьону эргини кытары кэпсэтэригэр хаан да онтон биллэрбэт этэ. Атаак да оннук. Аны туран Евгения Васильевна эрдэ бараара то кини иннэ бараах бардаҕа дии. Ону буоллаҕына дьэ кини өрөбүлгэ дьэ көстүүмүн барытын кэтэн туох да мааны баҕайытык таҥнан баран тайахтанан дьэ суол устун баран иһэр буолар. Массыылаҕа олорбот. Ол Евгения Васильевна дьэ ол кини өлөрүү аайы хайаан да тиийэр. Ээ уҥуоҕугар. Оннук маанытык отойун дьэ оннук туоххара бырааһынньыкка баран иһэр курдук. Евгения Васильевната суох кини 80 сааһын көрсүбүтэ. Опера уонна балет театрыгар батыспат курдук тоҕо анньан кэлбит дьонун-сэргэтин уҕараабат ытыһын тыаһын ортотугар бу ытык сааһын бэлиэтээбитэ. Ол дьон өйүгэр-санаатыгар номох курдук хаалбыт тэрээһиҥҥэ арай өрөспүүбүлүкэ салалтатыттан, бүтүн олоҕун күүрээнин анаабыт үөрэҕириититтэн да, айар үлэтин иэйиитин туһаайбыт култууратыттан да эҕэрдэлиир биир сулууспалаах кэлбэтэх этэ. Ол туһуттан кини биир да хомойор тылы ыһыктыбакка, бар дьонугар эһиги тапталгытын дьиҥнээхтик ылбыт бэйиэт эбиппин диэн дьоллоох санаатын өрө көтөҕүллэн тиэрдибитэ эмиэ туһунан номох. Кэнники туох бу олоҕу уларыйарыгар игин улаханнык санаата оонньообут быһылаах дии. Аанньа оонньоон буотун ылымматаҕа. Ылымматаҕа. Ельцини утаран аһаҕас хоһоон суруйбута. Ону бэчээттээбиттэрэ ханна эрэ тахсыбыта. Уонна биир туох диэн ити манна ханна эрэ ууруна сытабын кулуттар диэн хоһоонноох. Туох да мин санаабар дириҥ ис хоһоонноох бу бары харчы бай баай-дуол кулуттар буоллулар. Үөлээх саан тоххириҥ хуруйбат буоллум да өлөбүн дии. Ол онно били көрбөт буолан хаалан бэйэтэ хуруйбат буолар. Онон ол буолаат биир сыл буолаат ол дьэ олохтон туораабыта. Айымньыларын сыаналыыр буоллахха, ырытар буоллахха, ол хаһан эрэ биирдэ этэн эппиттээхпин киниэхэ. Ол да убай эн тускунан балайда элбэҕи суруйдулар, туохтаата ырыттылар гынан баран мин ханыыр ханаабын кыайан этимээри гыннылар. Хайыбын мин ылсабын ылсабын дуо диэтэ. Доктор иҥин буолан бэйэбэ добун билиммин курдук ананнаҕым буолуо диэбиппин хуох буотун онно тута хуох хуруйума син биир убайа буолан хайгыыр диэхтэрэ диэбитэ. Дьэ ол сокуонун буотун си билигин даҕаны кытаанахтык тутуһабын кини айар үлэтин бэйэм ырыппаппын сыана улаханнык биэрбэппин оттон гынан ол уопсай холобур этэр буоллахха кини уһуруйбуттарыттан ити холобура оҕолорго аналлаах айымньыларыттан чаҥый чаҕаанын олус үчүгэйдик ааҕабын сыаналыыбын чаҥый чаҕаан тыла-өһө букатын туох атын уонна кэпсээни суруйбуттарыттан буоллаҕына түүҥҥү кыыһы Онно кини ол саха норуота араас өйдөбүллэрин уонна кыбыталаабыта үрдээх интэриэһинэй фольклор туһунан, олоҥхо туһунан, алаас туһунан, төрөөбүт сир туһунан санааларын онно кыбыталаабыт уонна оттон пьесаларыттан буолла алаас ырыатын курдук үчүгэй суох дьэ. Алаас ырыатын ити билигин хаһан эрэ ньурбалар үс сүүстэн тахса да туруора сылдьыбыттар. Музыкальнай пьеса. Билигин даҕаны турар кыахтааҕа да дьиҥинэн. Горбачев ыҥырыытын аан бастаан өйөөбүт хаһыат биһиги хаһыаппыт этэ. Уонна рубрикабыт тыл көҥүлэ сокуонунан мэктиэлэнэр диэн. Вот. Онон санаатын сайа этиҥ уонна туох толкуйдааххытын бүтүннүүтүн этиҥ диэн ыҥырыы курдук баар этэ. Вот. Ол бириэмэ дьэ Виктор Николаевич бу кэлбит реформаны уотун сөбүлээбэтин уонна алдьатыылааҕын туох баарын арыйан ыстатыйа бөҕөнү суруйбута. Приватизация үөдэн диэн иҥин дьону албынныыр уонна суйдуур Уолаттары баабыркалары бүтүннүүтүн эһэтэлиир, культураны ыһар, науканы ыһар, үөрэҕи ыһар система кэлбит диэн биһи оччолорго билэр этибит. Ол иһин кини суруйуутун үөрэ-көтө бэчээттиир этибит. Ону көһөргө өссө бу урукку партократтары үөҕэр үөҕэхтэри оттон критикалиир ыстатыйалар кытта киирэллэр этэ. Ону кытта биһиги бэчээттиир этэ. Дебискетиэр хурумуккутун тутуһар Санаа тастаһыыта. Дьиҥнээх демократическай хаһыат буолбута. Ол да иһин ол дьэ тирааһа үрдүк буоллаҕа. Вот. Биир суолу тойон туһаппытын ону толорааччы буолбатах буоллах. 197 сыллаахха Илья Филиппович Михалчугу ыытаннар хаһыат редакциятын ыстаран көрсүбүттэрэ. Ону кытта хабылыннаан. Ахсааннааҕы байытаары атыттары ынчыктатыы, ороҥҥор да сытаҥҥын, ону санаан тулуйбаккын, атах мээнэ да хаамаҥҥын аралдьыйан туһаммаккын. Дьон бу муҥун былыта ыраас күнү хаххалыыр, халлаантан сиик буолбатах, харах уута таммалыыр. Бу хоско хатан өлбүтэ. Манна ороно, онно киниэхэ уруйар устуола, онно остуолун тандарыгар ити памятнигын бэйэтэ уруһуйдаабыта. Манна гынан. Мин ураһам биир метр үрдүк буолуохтаах дьиэ хаһаайына буоларым быһыытынан диэбитэ. Эмээхсин төһө да дириэктэригин буоллун диэн. Уонна дьоллоохтук олорбут бэлиэтэ сибэкки олохтоох буолуохтаах. Үс оҕолоохпут быһыытынан үс төгүрүктээх буолуохтаах эмээхсин кэлин барыта бэйэтэ дьаһайан оҥордо. Миэхэ хайаан даҕаны үрдүбэр саллааска сылдьытылар. Литератураҕа бэйэҥ олох эмискэ дьэ тоҕо көтөн киирбитиҥ диити тугуҥ бэрдэриэҥ айылҕаҥ эмиэ кини баар эрдэҕинэн тоҕо таххыбатаҕа курдугуй? Мин хопкуос үлэһитэ буоллам. Таболлу? Биир даҕаны күн өрөбүлэ суох, биир да күн биир да уоппуската суох, саас ыһыы, сайын хомуур, күһүн кыстык. Хоруйбутум диэн бу кини өлбүтэ биир сыла суолбутун кэннэ туох да ньим курдук буолуох курдук буолбутугар кэрэ киһи этэ диэн кини туһунан суруйбутум. Дапсыр ыппыта. Арай эбиэккэ министр этим оччо. Тыа хаһаайыстыбатын. Эбиэттии кэлэн олордохпуна арай дапсы хаҥарар дьэ ол оннук үчүгэй статья таххыбыт оннук. Араадьыйаҕа? Араадьыйаҕа. Ону мин Лаананы күлэбин. Тимиһин хайгыыллар дии. Дьонтон ыла аламмыта онон онтон ыла этэ араата киһи суруйуһэ диэн санаан кыра кэпсээннэри суруйбут. Мин кэпсээччибин оннук умнубаппын. Ылбар оттон бу киниэхэ күтүөк буолбут киһи. Ол миигин хайыннарбатаҕа барыта мин бэппин диэн олор этэ суох. Мин оттон республика үрдүкү халататыгар тиийэ үлэлээтим. Онно барытыгар оҕонньор аһабы дыһала кини миэхэ тугу биэрбитэ барыта баар. Күһүн аайы Тобуруокаптар тэлгэһэлэрэ поэзия абылаҥар ылларбыт өрөспүүбүлүкэ илин-арҕаа хоту эҥэрдэриттэн анаан-минээн тоҕуоруспут айар куттаах дьонунан туола түһэр. Бу Миитэрэй Наумов толкуйунан ыытыллар Тобуруокап көмүс күһүнэ. Манна ааттаах-суоллаах да, саҥа саҕалааччы да дьон таас буолан кубулуйбут тапталлаах бэйиэттэрин аттыгар туран айымньыларын ааҕаллар. 2017 сылга 148 киһи аахта дииллэр. Бүгүн дьэ тууһуттар күрэхтэһиэхтэрэ. Ону биһи дьиэ кэргэн 5000 бириэмийэлээхпит. Дьэ бүгүн элбэх киһи кыттыбыт үһү. Түөрт муҥха барбыт сыа балыкка. Онон дьэ бу Бүлүү эбэҕэ төрөөбүтүн быһыытынан дьэ кини бу Бүлүү эбэ киһитэ буоларын быһыытынан эбэтигэр таптала бу боростуой тыл эрэ буолбатах. Кини эбэтигэр таптала бу киниэхэ биир хаамай дьэ чугас дьыалата буолар. Үлэкүрэ кэмигэр өстүгүнэн турааччы туттар хаптар кэмигэр тоҕустагыл тупсааччы чэчэчинэ димэс үлэкүнүм көлөмэс сэмми-сэмми хайгыбыт чэмэчэппин таптыбыт Сандария Антон Петр Николаевич хоруйсарын аһара хөбүлүүр киһи дииллэр гынан баран хаама элбэҕи эйэ хоруйбут курдук. Инньэ диэн эттилэр. Ити хайдаҕый ис хоһооно тугуй? Буоланы студенты дьамани эдэр хоруйааччылар мунньахтара диэн ыытыллар этэ Онно Петр Николаевич секциятыгар түбэспитим. Онно хоһооннорбун аахпыппар буоллаҕына кини олус сэргээбитэ. Уонна бу хоһоонноргун Крым хаһыакка бэчээттэтиэххэ диэбитэ. Онно биһиги бастаан билсибиппит уонна онтон ыла бэйэ-бэйэбитин кытта ытыктаһыыбыт, истиҥ доҕордоһуубут, хоруйсуубут саҕаламмыта. Хас суругун ахсын кини ол наһаа элбэхтик критикэлиир, туохтаабат, сөбүлээбэт буолар этэ. Ол иһин били чочуллан чочуллан кэлин поэтесса буоллаҕым дьэ. Миэхэ олохпор бүтүннүүтүгэр учуутал буолбута. Оннооҕор кэлин эмиэ ити түөрт оҕолоох соҕотох хаалбытын кэнниттэн буола мин эттэҕим дии мин дьолоһуохпун соҕотохпун диэпэр хайдах буолаҕыный эн түөрт өттүгэр түөрт көмүс кыһыл көмүс тайахтардааххын эн курдук дьоллоох киһи суох диэн ол курдук холобура олоххо даҕаны бу күннээҕи даҕаны үлэҕэ түбүккэ бүтүннүүтүгэр кини миэхэ хоолдьут хулус курдук сүбэлии амалыы сылдьыбыт Дьылҕам атай итик сэһиннэрбит тосхойбут дьоло. Ол иһин били үйэм тухары мин киниэхэ сүгүрүйэбин, кинини буоллаҕына олус ытыктыыбын, таптыыбын, ото ол иһин буолла бу маннык сиргэ хаамар таҥарам диэн киниэхэ анааммын кинигэ оҥорбут. Ити кинигэм таһыгар олох били армия Риге сылдьан түспүт хаартыската дуу бу ол эдэркээн хаартыскатын олордубуккун дии. Маннык эдэркээн уонна наһаа кырасыабай эбит эдэр эрдэҕинэ. Оттон мин билсиһэрим хаҕана буоллаҕына кини эмиэһин биир кыраһыабай баҕайы, наһаа ис-иһиттэн интеллигентнэй баҕайы, үчүгэй баҕайы көрүҥнээх, дьоһуннаах саха киһитэ этэ. Мин эйигин таптаабытым ыраахтан, таптаабытым саҥата суох, Аҥардастыы уйадыйа, долгуйа, умсугуйа, эйигин эрэ ааттыы, хайгыы, арбыы, хоһоонноргор куттуун сүрдүүн абылата, ырыаларгар хараҥара ыллара. Оттон эн сүүс сулус санньыарын ардаҕын, мин курус хараастар харахпар хаһан да өйдөөн көрбөтөҕүм, Бүөбэйдиир күн айыы тапталбын букатын да таайбатаҕыҥ, арай кыыһым диэн ааттаабытыҥ поэзия аартыгар алҕаабытыҥ. Эн сүүс сулус санньыарын ардаҕын диэн ити ыстыракаан Петр Николаевичка анаммыт эбит дии. Мин биир хаамай сөбүлүүр ити туох умсугуйа аахпыт туоҕум хоһоонум тыллара. Мин Хэбиэскэй кэмҥэ Үөһээ Бүлүү норуодунай депутаттарын оройуоннааҕы Сэбиэтин председателинэн талыллан үлэлээһирдибитим. Ол кэмҥэ коттедж тутуулар диэн саҥа үөдүйэн эрэллэр этэ. Бу билигин боростуой баҕайы тутуулааҕын иһин ол хаҕанааҕы коттеджтар диэҥҥэ үрдээҕин һөҕө көрөр дьиэлэрбит уоттарбыт этилэр буолуо. Ону Саха Республикатын правительствотыгар туруорсан икки коттедж диэн ылбытым. Биири буоллаҕына бу тапталлаах байааппар мин киниэхэ үөрэммитим. Учууталбар Петр Николаевич Тобуруокапка. Петр Николаевич олох өбүлээбэтэҕэ. Оннук туттарыаххын баҕарар буоллаххын атын дьоҥҥо элбэх оҕолоох ыалга туттар эҥин диэн. Уонна Бу дьиэ тутуллан кини тыыннааҕар тутуллан бүппүтэ. Ону кини манна биир да күн хоммотоҕо, биирдэ да киирэн олорботоҕо. Онон кини суох буолбутун кэннэ дьэ бу дьиэтин биһиги ити кини аатынан библиотека, нэһилиэк библиотекатын көһөрөн аҕалан манна уонна музей халалтата канцелярията бу дьиэҕэ баар. Үрдүк халалтаны бүгүн хаамтарбат да буолтара. Бу Петр Николаевич тоҕо норуодунай аатын ылбата диэн. Бу сүүрбэ биир нэһилиэк оччотооҕу сельсоветтэрин бэрэстээтэллэрэ Бүлүү оройуонун, Ньурба Сунтаар оройуонун бэрэстээтэллэригэр, тыа нэһилиэктэрин бэрэстээтэллэригэр илии баттатан тугун дьэ ол бэйэм суруйан туруорсуутун вот оннук туруорсууппут уонна оттон туруорсуу наһаа маассабайдаабыт. Ол олох улахан улуу киһи буоллаҕа. Ону хайдах тумнуоххунуй, хайдах аатын ааттаабат буолуоххунуй. Бу памятник биир уратыта диэн дьоннор бары бу көмүс күһүҥҥэ кытта кэлбит да дьоннор көрөөччүлэр даҕаны биир дьиктиргииллэрэ диэн Петр Николаевич бу кимнээх хайдах хоһоону суруйан кэлбиттэрин уонна ону хайдах ааҕалларын сөбүлүүр уонна сөбүлээбэт мөссүөннэрдээх буолар дииллэр. Чэ, мин кыайан быһаарбаппын, уһунан баран дьон барыта инньэ диир. Холобура, үчүгэйдик суруллубут хоһоон үчүгэйдик ааҕыллар буоллаҕына, сирэйэ сырдаан, сүрдээҕин сэргээн олорон истэр дииллэр. Вот оттон арыый аҕай табыллыбатах уонна мөлтөхтөр ааллыбыт хоһооннорго сүүһүн түрдэһиннэрэн кытаанах соҕустук көрөр, олорор буолар диэн этэллэр. Бүөтүр Тобуруокап сахам норуотугар алгыс суруйарга ситтим-хоттум эрээри кыайтарбата диэн биир хомолтолоох барбыт. Ол эрээри кини бар дьонун туһугар Сырдыы сырыт сүрэҕим диэн үрдүк ыралаах олорбут олоҕо, айар үлэтэ бүттүүнэ, бэйэтэ аҕыс үйэҕэ барар аарыма алгыс буолбаат. Туругура, тупса тур, тирэҕирэ чиҥии тур, тоҕойдору туораан ис, арҕастары ааһан ис, саргы дьайаан сахам тыла, сарыал санаа сахам тыла. Хаамай үрдүк таһымнаах искусство олоҥхоһо баар дии саныыбыт. Чахчы, саха культуратын биир хаамай муҥутуур ситиһиитэ ол аан дойду барыта туохтан да иҥнибэххэ тарҕаныа дии саныыбын. Онон саха тылынан, төрүт тылынан суруйар онно көрдөөһүнү ыытарга билигин да киэҥ хонуу дэлэгэй кыах баар диэн толкуйдуур. Кими баҕарар бэрди да бэтиннэрбит, улууну да охторбут кырдьаҕаас диэн баар. Кырдьан бүппэтэх, олоҕун түмүктээбэтэх киһи диэн орто дойду суох. Онон миэхэ даҕаны ол ханна барыай булгуччу кэлэн, сүгүллэн, санныбыттан тайанан, баттахпар хаары ыһан, дьэ күүспүн-уохпун көҕүрүтэ сырыттаҕа эбээт. Аҕастык эттэхпинэ, бу кыдьыылара диэн холуочуйан эрэргэ маарыннаах быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ мин холуочуйан эрэр хайдах буоларын иһин былыр билбит киһибин. Онно төһө да иитирин эрэрин иһин эрэрин иһин хаараама итирдим диэбэккин. Хоп, билигин да өйдөөх олорон. Ама билиги кирдитинтэ итирдэхпиний доҕор диэн Атын киһи иһин көрө олорон бу киһи бүтэн эрэр дии. Оттон билигин ол дьэти эһиги эрэдэктэрин хайҕаан арбаан истэххэ мин билигин да хараҕар ханнаары гынан э бэлиэргиттэн кэлдиэм да өссө да суруйан буоллаа дьэ киирэн кэлиэҕэ суруйарым диэн. Суруйааччы суруйааччыны эттэҕинэ этэрэ сыаналыыр диэн били ойуун ойууну көрдөөн да кичиэркий диэбиккэ дылы сиэтики ханнык эбит өттүнэн син бэйэтин киэнин кытта тэҥнии тутан иҥэ саныыр буолла. Онон ол суруйааччы суруйааччыны ырытара төһө даҕаны кини идэтийбитин профессионалын иһин арааһына өрүттээх буолар. Оттон дьон сыанабыла дьэ ол холбоҕо суох чуолкай сүрэхтэн таххар сыана буолар. Онон бу түүн олороммун ол дьиҥнээх дьон сыанабылын истэр буоламмын ону наһаа үөрэбин. Саха киһитэ удьурҕай мас курдук хайытаары гыннахха хайдах да хайдыбат, киил мас курдук тосту сытаары гыннахха буотун кыайан тостубат, быһа ууннары тардан быһаары гыннахха чаай түрбэҕэ курдук быстыбат айылҕалаах саха дьоно буоларгыт быһыытынан бу олох ханнык баҕарар күннэригэр туруулаһан иһин күүскүтүн-күдэххитин мунньунан иһин бэйэ-бэйэҕититтэн тутуһан арахсыбакка доҕордоһон ханыылаһан өйөһөн ойуурдаах куобах охтубатын курдук дьонноох көлүөлээх киһи быстыбатын курдук биир өйдөнөн санааланан бу ыарахан кэмнэри бэрт үчүгэйдик туораан дьоллоох соргулаах буолуҥ үлэлээн-хамнаан үөрэ өрөгөйдүү олорун кэскилгит кэҥээтин, дьолгут элбээтин. Өссө төгүл төбөбүн нөрүтэн нөрүөн нөргүөрбүн көҥүллээх. Бүөтүр Тобуруокап саха тыллаах баарын тухары уран иэйии буолан сүрэхтэри долгутуо, үгэ-хоһоон тылынан итэҕэстэри саралыа, эрдээх саллаат холобурунан Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга иитиэ уонна умнуллубат учуутал быһыытынан уруоктарга киирэ туруо. Тоҕо күммүт түгэрий, сирбит сылаас буоллун диэн, тоҕо сирбит сылыйар, бурдук бөҕө үүннүн диэн, тоҕо бурдук үүнэрий, килиэп булка буолуум диэн, тоҕо булка буоларый, оҕом аһаан тоттун диэн, тоҕо тута сатыыбыный, күүстээх-уохтаах буолуум диэн, тоҕо күүстээх буолабыный, Тракторы ыытыым диэн, самолёкка көтүүм диэн, муораларга устуум диэн. Киһи бэрдэ буолуом диэн.